Hnub no na, hnub no kuv tij laug Yeeb nyob rau sab Amelikas yawg xa tau ib qho nyiaj los pab tij laug Tsav Tub muab yawg lub tsev kho tau zoo li no lawm na. Yawg lub tsev no yawg npaj los tau plaub tsib lub xyoos no, yawg ua tsis tau li thiab vim hais tias tsis muaj nyiaj, ces kuj ua tsis tiav yom. Ces tau peb hnub no Hlob Yeeb kuj xa tau ib qho nyiaj me me los rau yawg kuj muaj tiav log li no lawm. Yawg kuj tsa tau rau xya xyoo no lawm thiab yom, tej qhov rooj qhov rais los kuj lwj tag nrog dig no lawm. Tab sis hnub no peb kuj muab ua tau tiav tej zaum yuav tau nyob lawm. Ces yawg kuj pab tau qhov nyiaj me me los peb thiaj muab npog tau li no lawm na. Tab sis kuj tsis tau laib thiab, tseem tau muab txiav tej no rho rau thiab yuav qhov rais los rau thiab mas thiaj tau yom. Tab tom ua. Vim yog hais tias muaj tij laug Yeeb nyob rau sab Amelikas, nkawd txawm ho muaj hauj lwm tsis tshua zoo lauj no los nkawd yeej pab tau rau hlob Tsav nkawd ua nkawd lub tsev vov lawm thiab tiav li no lawm na. Txawm ho muaj qee tus nyob rau sab tid nws ho muaj hauj lwm zoo ua no los nws kuj ho tsis pab los thiab, ces yog li ntawd peb thiaj ua tsis txawj laib na yom. Tab sis hnub no thov thov ces hlob Yeeb nkawd twb los laus lawm los nkawd kuj qee nkawd qhov nyiaj xa los pab, ces yog li ntawd peb thiaj muab tiav log, tej zaum kuj nyob tau lawm thiab yom. Li ntawd na, zoo saib na, txhais phem thiab zoo no los yog kwv tij tus yuav hlub yus ces txawm tau hauj lwm zoo thiab txawm laus txawm hluas los yeej hlub na. Ho tus tsis hlub yus ces txawm mus nyob rau qhov twg no los txawm hais tias tau hauj lwm zoo thiab ho muaj nyiaj no los tsis hlub ces yeej tsis pab yus na, yeej swb kwv swb tij hlub yus na yom.